Dear students, today we will take a new lesson which is about algebraic expression. At the end of the video you will be able to define monomials, define similar monomials, define algebraic expressions and know how to solve an algebraic expression. First of all, let's define a monomial. What is a monomial? Every expression in the form of a product of a number by letters is called a monomial. يعني أنا لما بشوف عندي قدامي رقم مضروب بحرف، يعني مثلا 5 ضرب x، 5 ضرب y، هيدا سميه monomial. So for example 5x square، بين ال 5 وال x في multiply، في ضرب، بس نحن ما بنحطه، بس انه بدنا نحفظ من هلا انه عطول بين الرقم وال letter في ضرب. هذا ال 5x square بسميها انا monomial. ليه؟ لانه في بقلبها مكونة من رقم، من حرف، من ال alphabetical order. Numerical part هو number 5 اللي نحن كمان بنسميه coefficient، وال literal part يعني literal part اللي هو letters هو ال x square. Let's take another example. Minus 23x square y power 5، هيدي كمان monomial. ليه؟ لأنه مؤلفة من letters، أحرف لأن ال x وال y، ومؤلفة من numbers. So what is the numerical part here in this monomial? هو minus 23. What is the literal part in this monomial? X square y power 5. After we know what is a monomial, that is consists from number and a letter, now we will define what are similar monomials. Two monomials are said to be similar if they have the same literal part. يعني أنا لحتى أقول إنه والله هال monomials هن similar لازم يكون ال literal part، يعني الأحرف اللي هن مؤلفين منهم لازم يكون the same شو ما كان، بغض النظر عن ال coefficient أو عن ال numerical part. يعني let's take an example. 3x y power 5 and minus 2x y power 5 are similar monomials. ليه؟ لأنه طلعوا أنا بهيدول ال two monomials، أول وحدة عندي x y power 5 والتاني عندي x y power 5، يعني نفس الشيء، نفس الأحرف مع نفس ال power، نفس الشيء، فأنا هون بسميهم similar monomials بغض النظر إنه واحد عنده 3 والتاني هو minus 2، ما بيهمني، اللي بيهمني إنه أنا بيكون عندهم the same literal part. لا هون literal part هون اللي هو نفس الشيء هو ال x y power 5. So let's make an application. Circle the similar monomial. أنا عندي أعطيكم عدة several monomials، وأنتم لازم تحوقوا لي similar one. أول واحد هو minus 25 x square y power 5، تاني واحد هو 7x power 2 y power 6، ثالث واحد 39x power 2 y power 5، وآخر واحد 7x power 2 y. أول شغلة أنا شو بدي أعمل؟ ما بهتم أبدا للأرقام، شو ما يكون الرقم ما بهمني، بتطلع على ال literal part، بتطلع على ال letters. أول واحد عندي x power 2 y power 5، بدور أنا مين عنده كمان x power 2 y power 5. أول وحدة هي x power 2 y power 6، لا أنا عنديها y power 5 فما بيمشي الحال. تاني وحدة عنديها x power 2 y power 5، okay they are the same بغض النظر انه هو 39 وذاك 25، they are the same، يعني هيدول similar monomial. بكفي يلي لبعده 7x power 2y، غير ما هيدا x power 2، بس هيدي انا عندي y power 5 وهيدي ال y power 1، يعني كأنه ما في شيء، ف no they are not similar. فبيطلع عندي بس اثنين they are similar monomials والباقيين ما خصهم. حتى اذا انا مثلا طلعت على 7x power 2y power 6 انه هديك كمان 7، انه عندها نفس العدد، فممكن يكونوا similar. Let's see. بتطلع على ال literal part يلي للاثنين، وحدة عندها x power 2، الثانية عندها x power 2، okay برجع بروح عند ال y، عندها هيدي y power 6، الثانية عندها y بلا شي. So no they are not similar monomials. Now after we know what is a monomial, which is a combination of a letter and a number, and we know when monomials are similar, now we will define algebraic expressions. When we add or subtract several monomials, then we get algebraic expressions. يعني algebraic expressions هي عبارة عن مجموعة monomials مع بعض حطيتهم أنا. يعني مفرد ال algebraic expressions هي monomial، مجموعة monomials هي ال algebraic expression. For example, minus 5x plus 6x squared plus 3x is an algebraic expression. شفتوا عبارة في هيدي في بقلبها 3 monomials، عبارة عن خليط من ال monomials بسميها algebraic expression. Another example, 2x square y power 3 plus 4x power 2 y power 5 minus 9x square y power 3 is an algebraic expression. كمان هيدي مؤلفة من عدة monomials، I call it algebraic expression. How to solve an algebraic expression? We add or subtract the coefficient of similar monomials and the literal part remains the same. What's the meaning of that? Let's take this example. We have an algebraic expression. Let's read it. 5x squared y power 3 plus 32x power 3 y power 2 minus 2x power 2 y power 3 plus 20x power 3 y power 2. عندنا هيدي ال algebraic expression. شو بيجي انا بعمل؟ بعلي اول شغله بعد ما قرأت ال algebraic expression لازم انا اعلم مين هن ال similar monomials. We took what are the similar monomials. شو يعني similar monomials؟ هن اللي عندهم نفس ال literal part، هن اللي عندهم نفس الأحرف مع their power. طيب let's search about it. أنا أول وحدة ال monomial عندي إياها 5x power 2 y power 3. طيب مين عنده كمان x power 2 y power 3؟ 32x power 3 y power 2، لا لأنه هذه x power 2 هذه x power 3 فما بتزبط. تاني وحدة عندها minus 2x power 2 y power 3، نفس الشيء، so هيدول they are similar monomials. طيب واللي بعدها هي x power 3 y power 2، لا x power 3 انا عندي x power 2، so بعرف انا انه ال 5x power 2 y power 3 مع minus 2x power 2 y power 3 هيدول الاثنين اللي انا معلميتهم بالاحمر they are similar monomials. Let's move to the next monomial اللي هي 32x power 3 y power 2. هي monomial similar monomial مع مين؟ مين عنده x power 3 y power 2؟ بروح بفتش بلاقي انه 20x power 3 y power 2 كمان عندها the same literal part, so these are similar monomials. بعد ما انا حددت مين هن similar monomials، شو علي انا بعمل؟ بجمع او بنقص ال coefficient وبخلي ال literal part مثل ما هو. كيف يعني؟ يعني مش احنا اتفقنا انه انا اللي معلميته باللون الاحمر هن similar monomial؟ يعني انا شو لازم اعمل؟ 5، عندي 5 وعندي minus 2، شو بساوي؟ بقول 5 minus 2 بيساوي 3. يعني بحط 3 بالجواب وال literal part بحطه هو ذاته ما بغير فيه شيء، بحط x square y power 3. يعني انا ال literal part بيساعدوني لحتى الاقي similar monomial. بعد ما لقيت similar monomial بروح بشتغل بال coefficient بالارقام، ما بشتغل بال letters. شو بدي بال letters؟ يعني انا اذا قلت x power 2 زائد x power 2 شو حيعطيني؟ يعني بنقله مثل ما هو. بروح على تاني monomial 32x 3 x power 3 y power 2 مع 20x power 3 y power 2. بيجي انا بتطلع بدي اجمع انا 32 مع 20 بتقوم تطلع 52، وال literal part بنقله مثل ما هو x power 3 y power 2، وهيك انا بكون خلصت وحليت the algebraic expression. Now let's do the application. Reduce the following algebraic expressions or calculate the following algebraic expressions. It's the same. Let's start by the first one. 8x power 3 plus 4x plus 10 plus 3x minus 5x power 3 minus 8. So after we read the algebraic expression, the second step is to mark the similar monomials. So the first one has the literal part x power 3. So I must search to a monomial that have the same literal part. مين عنده x power 3 كمان؟ بيطلع عندي minus 5. Okay, so I circle them أو I put a line under them. أنا هون حطيتهم in the same color لحتى أقدر أميزهم إنهم they are similar monomials. برجع بروح على تاني وحدة اللي هي 4x، مين عنده بس x؟ تطلع لي 3. So then I put them in a blue color. يبقى في عنا the numbers اللي هن 10 وال 8 هودي مع بعض كمان. برجع شو بعمل؟ كل two similar monomials their coefficients، يعني الأرقام، على شرط انقل ال literal part مثل ما هو. So ال 8 minus 5 هدول similar monomials equal to 3، وبنقل أنا ال letter مثل ما هو x power 3 plus برجع بنتقل عندي ال 4x مع ال 3x they are similar monomials، then I add بحطه انه 4 plus 3 equal to 7x، و finally عندي 10 minus 8 بيطلع انا في عندي plus 2 وخلصت. هيدا هو، ما عادش في اقدر حل اكتر من هيك. The second one 6x square y power 3 plus 16x power 3 y power 2 plus 5x power 2 y power 3 minus 8 equal. Try to solve it alone. هيدي مثلا after I read the algebraic expression كمان again بدي حدد similar monomials. مين هن similar monomials؟ مين عنده x power 2 y power 3؟ أول وحدة عندها x power 3 y power 2، okay so مش هي. تاني وحدة عندها x power 2 y power 3، okay نفس الشيء، ال x نفس الشيء وال y نفس الشيء، so these are similar monomials minus 8. مين عنده similar monomial مع ال x power 3 y power 2؟ ما عندي، عندي x power 2 ما عندي x power 3، so ما عندها similar monomial، وال 8 ما في غيرها. So شو بيبقى عندي أنا حل؟ بس ال x power 2 y power 3 بجمع ال 6 مع ال 5 بيطلع عندي 11x power 2 y power 3. شفتوا أنا عم بحط ال literal part هو ذاته، وال 16x power 3 y power 2 ما عندها similar monomial so بحطها مثل ما هي بنزلها، وال 8 ما عندها حدا وبنزلها. It's so easy، يعني أنا كل شغلي بال similar monomial، بس أقدر أنا أميز ال similar monomials اللي هن عندهم نفس ال literal part، عندهم نفس ال letters مع ال powers، بجمعهم أو بنقصهم، واللي ما عنده بنقله مثل ما هو. وهيك أنا بكون خلصت